Damdamag ni Berto. Programa pakidanunan dilipas pasama kinibugod kayo alumar. Idintero ang ginyan ken unay di balasyo tao. Damdamag ni Berto. Pakaidasaran diri damag winupas pasamak. Diri sumbat diri agtuturay kariri issues. Ken kalikagong diri umili. Damdamag ni Berto. Awisan na ka tapno makipartisipar. Agtimek tayo kakailan. Tapno amuan ti publiko. Ti husto akalikagong tayo. Awan malabsan. Amin ket may payan ti gundaway. Itinay tayo programa. Damdamag ni Berto. Rangtay ti publiko. Adumanon kariri masiknan. Damdamag ni Berto. Nagasat ngal daw ti Sabado ti amin nga sabada papagayam idanon ti ENR online ti sabali man na parang ti programa tayo Damdamag ni Berto. Dati apo ti pagayam yon ni Robert de la Cruz kadwa tayo ti technical control ni Maki Paulino Agustin. Para ti sabali man yan ngayon kampanang gidasar kari di damdamag ngayon tayo mapagsasaritaan ken kastameten pagsisinukatan ti kapan panunutan. Diri damag nga inte ito apo talantanen. Iti detoy nga itilasod ti may isang oras para iti programa Damdamag ni Berto. Adda tinapinta sa damag. Una inte apo dito tinapinta sa damag. Big time rollback iti presyo di produkta petrolyo. Posible kano apo nga may patungpal iti sumaruno lawas. So ngumato bumaba. Itata po next week babalin nga bumaba ti presyo digiti nagduduma nga produkto ti petrolyo. Iti sabali nga bangir ti baro apo nga sekretaryo ti Department of Social Welfare and Development gigiyem kay kabsat deti kano pa nagbisin ti matutukan apo babaen ti DSWD iti baro nga liderato. Iti sabali nga bangir no bumaba ti presyo apo ti produkto a petrolyo. Presyo ti itlog, ngiminan, dito pagilian tayo nga Pilipinas, uray kano apo iti balasyo taaw, nanginameten, or ngiminameten apo ti presyo ti nasao nga produkto. Iri sa balin tupay nga damag, ngayon tayo pagsasaritaan, sangapulo, titawin na, ginggan at sangapulo kitupat, gagiyim kaabsat, nga babalasitang, umadado kadakwada, ti masiksikugan. Di met bimbabanaya ti teenage pregnancy, apay nga daman ng kastoy, ngayon parwar apo ti Commission on Population and Development, when no POPCOM, gagiyim kayong kaabsat. So di gito apo, hindi pagsasaritaan, kaya numalagip yung apo, dedi nagbalin nga interview tayo, ken ni Attorney Ferdinand Ignacio ti madaydayo apo nga Vice Mayor dita ili ti paway seknan apo iti panakailako ti daga nga dimet na itungpal kari di gimatang itatan dinamit isubli di bayad imbayad nan madamdama apo paidetalyete ito apo iti detoy agrek reklamo seknan iti kastoy nga pasamak detoy paggiin na dalan Tano saan tayo apo nga eksperto di pa nagiginatang tidaga, masapol nga i-ano tayo, isangguni tayo apo kadit eksperto, especially di kita aabogado, nga mabali na po nga makatulong tapno sigurado nga saan tayo maluko. Kakabsat ken gigayem. Digitoy, ken sab sa bali pa, tampok para iti may isang oras sa panangidanon mi kada kayo di programa, Damdamag ni Berto. Daytoyen ti sumbat ti nangato agastos iti pagtatalunan. Next Gen, dagiti produkto ti Next Gen, ket napaniknikanin na mangibaba ti mausar nga abuno iti katang talunan. No sarem ti Next Gen, bumaba iti 50% ti panagusar ti abuno nga maipan iti daga. Protektado pa iti talon nga bangkag tayo. Mabalin nga usaren digiti produkto ti Next Gen kadiri amin nga mula, kas ti pagay, mais ken uray digiti natnateng. Epektibo pa iti Next Gen kariri flowering plants ken uray fruit-bearing trees. Adanda pa iti produkto nga para kariti traken tayo adingwen pakiramanan digiti lames. Dagiti Next Gen products ket pangatwen na ti apit tayo iti nabababa agastos. Gumatangan kariri Next Gen products iti Chumbian Feed Supply. Masarakan ti Garete Street, abay ti Gareta Barangay Hall, Baduk, Ilocos Norte. Next Gen a produkto para kariri aming nga klase ti mula ket para kariri tarken. Next Gen, environmental friendly ang produkto. Next Gen, babayan ti panangimaton ni Miss Maria Cristina Balbas Lulay. Mabalinda pa nga may panawag ka na kayo. Ti umiso pa nakausar dito yung produkto, babayan ti company technician da. Padwen ti apit, itinababa agastos, babayan kariri produkto ti Next Gen.
Next Gen! Daytoyen tinurore di agisem kari di daan na lugan wenno di mawawagan iti vintage car. Dandanin ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Manipod ti multi-awarded nga agtagikwa ani Mr. Danilo Torres. Dito'y nga ramiden dati panagisubli ti husto alangat ti lugan nyo, manipod tawen nga rimwar ti modelo na. Eksperto ken di kalidad ti trabaho, malaksit iti data, ijaya dan tupay ti panakatarimaan di kiti modelo alugan nyo, iti na kalintegan na presyo. DRT Auto Restoration, manipod kadaanan, aging gana iti kamodeluan na lugan, inda atensyonan. Ngarod kakailian, padaanan ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Kukwa kinamatmatunan ni Mr. Danilo Torres, tinangyalat ti kangato na pamadayaw, irikaw dyan nga MIAS 2022, Wenno Manila International Auto Show. Basarakan iti Biak na Batu Street, Barangay number 21, Lawag City. DRT Auto Restoration.
masapol siguro nga isang gunit tayo apo digiti kakastoy nga problema iti biyang digiti eksperto especially digiti lawyers gagayem ken kaabsat tapnon ti kasta ikan apo iti importansya digiti kastoy apo nga maisigurado apo di pa tinapasamak base apo kaditi nagkamang kada tayo binabayadan nan DJ Lute nabayadan nan apo DJ Lute ngem ti ayan nga pagdaksan na saan metten nga na itong palking kuha na DJ Lute para mas malinaw mga tada kakastoy apo nga mapasamak kada kayo amuyo no ana tilikliklikan nyo ken no ana digitay maaramid tapno ti kasta saan nga maulit nga mapasamak ti kastoy iti tunggal maysa laglagip nyo apo nga adu digitay problema nga kakastoy nga agtintinag pa apo nga maipan iti korte kakabsat king gigim ni Attorney Ignacio kuna na idikit estafa ti pag tinagan deta ti kaso nga estafa saan niya basta-basta RTC case deta Regional Trial Court timang tratar wenno pa kay endorsaran na after ti piskalya kakabsat king gigim estafa nadamag ko pa idi kini Attorney Ignacio matimbang ka diti kadagsen ti kasong estafa babaen ti kadakkel ti makukwestiyonaran wenno na ited nga kwarta kadiji akusado or suspect when kunana gagiyim kay kabsat ketno milyones na ket nadagsenen gagiyim kay kabsat ada pa digiti kunada syndicated staff kung kunada no ko apo digiti eksperto wenno digiti abogado digiti makukuna apo nga soldier of the court ngem kasangwanan deta pagyamanan tayo apo digiti sumaganad. Thank you very much iti Cherylins Crispy Chicharon iti ground floor magatang deta apo di ground floor Tilawag City San Nicolas Public Market I'm sorry Cherylins Crispy Chicharon gagiyem keng kamsat dapat digiti lako da po nga sabsabari nga cock meat kasti adobo dinuguan ken specialty da po ti crispy chicharon Cherylins Crispy Chicharon kukuha ken matbatunan da Mr. Henry Vallador ken ni Mrs. Cherylin Jacinto Vallador manipo da po ijay California, Estados Unidos. Thank you very much, Dr. Alan Taylan. It is St. Camillus de la Elis General Hospital, number 121, Zay Flores Street, Lawag City. Nadaapo di kita recognize nyo ti Baguio, ket yung konsultar ti doktor, mapan iti doktor mapagtalkan ni Dr. Alan Taylan. Agyaman tayo pa iti John Floor Apartment, iti barangay 50 Butong, ti Siyudad Tilawag, babaeng ka ni Mr. Aurelio Fiesta Jr., manipo na po iti Honolulu, Hawaii. Thank you very much ti TMT Construction Company nga masaraka na po iti Barangay 48A, Kabungaan North, Lawag City, asidiga po ti Cabeza Elementary School, Airport Road. Amin nga construction assistance nga kasapulan nyo, manipod pa nakaplano aging gana nga mailepas dagiti proyekto nga kayat yu patakdiren, mabalin na kayong asistiran ti TMT Construction Company, tinababa ken na kalintigan na presyo, babaen ti panangimaton ni Honorable Telwin Tapawan, kaming ti konseho ti Ili ti Marcos. Agyaman tayo pa iti Pugad Lawin, Carbas Aircon Service Center, iti Balintawak Street, Lawag City. Adana po kaditi nalalaing nga aircon technicians, tapnon ti kasta ornusen dati problema dagitay aircon tilugan nyo. Kastapay, agyaman tayo kini Ma'am Elis Tamayo, iti Barangay 16 Bakaray, Ilocos Norte, kini Ma'am Esmer Galisinao, manibo di Barcelona, Pagilian nga Espanya. Okay, sublianan tayo ito di programa tayo, damdamag ni Berto, kalpasan dagitoy. JAMR Construction Supply. Naglukaten ti JAMR Construction Supply. Apakagatangan ka dagiti di kalidad, yem nalakati presyo na kasapulan, iti panagpatakder ka di balayo, when you anyaman napasdek. Alis tulay nga sa pulen ti JAMR Construction Supply. Ada deto iti Suba Road, asirig ti mga to bridge. Di kay agpaudi, iti panakagatang di kasapulan nyo, kadagiti patakderyo. JAMR Construction Supply titurungen kenno kasapulan nyo ti opisina dagiti negosyo adaan da pa iti paupaan nga espasyo iti second floor ti JAMR Building. JAMR Construction Supply iti JAMR Building, Suba Road, paset ti Barangay 50 Butong diti Siyudad Tilawag. Asidig ti mga to bridge nalaka ngem di kalidad a materyales magatang iti JAMR Construction Supply.
No kalikagom mo ti makagatang kariri di kalidad. Imported nga arwaten para lalaki ken babae pakiramanan di grubing ken nagtutubo. Daytoy titurungem. Melinda's Fashion Boutique. Magatang ditoy digit imported nga RTWs kas ti pantalon para lalaki ken babae. Shorts, t-shirts ken blouses. Adu pay pagpilian nga gowns digit babae kas tameten digit ladies sandals ken sapatos. Adan da pay kariri cosmetic products, ore jewelries ken bags. Melinda's Fashion Boutique. Nangato ti kalidad di kiti lako da, ngem na yung kalintigan ti presyo da. Melinda's Fashion Boutique, masarakan ti JMR Building, Subarod, Barangay 50 Butong, Lawag City. Melinda's Fashion Boutique, imported nga arwaten para kingka kenti so amin. Melinda's Fashion Boutique, the home of high-quality RTWs. Melinda's Fashion Boutique, second floor, JMR Building, Subarod, Barangay 50 Butong, Lawag City. Sawa ka na ba sa pare-parehas na lasa ng lechon manok? Dito sa King Galitos, kung saan ang panlasa mo'y concern ko, siguradang kasasarap. Marami nang nakasubok at nakatikim ng King Galitos lechon products at talaga namang na-enjoy at naging paborito nila ang aming lechon. At dito, makakasiguro ka na malinis at ligtas ang aming produkto. Kaya tara na, subukan ang aming napakasarap na lechon manok. Ang talaga namang napaka-crisping King Galitos Yempo. Ang aming juicelicious at siksik sa laman na lechon belly. At siguradong walang tinig na boneless bangus. Enjoy your meal! Ito'y tipakasarakan kariri branches ni King Galitos, Fort State, Parañaque, Marcelo, Parañaque, Molino, Cavite, Primark, Noveleta, Cavite, Tanza, Cavite, Magdalena, Laguna, Mahayhay, Laguna, Calamba, Laguna, Deparo, North Caloocan, Primark, Bagumbong, North Caloocan, Kingstown 2, North Caloocan, Villa Cristal, North Caloocan, Liano, North Caloocan, Primark Bridgestone Camarin, North Caloocan, Primark Arherton, Fairview, Quezon City. Sa Uyo, Fairview, Quezon City. Ken padaanan ti panabukat ti sa Balipay nga branch ti King Galitos iti Santo Domingo, Fairview, Quezon City. Ken Primark Kasiglaan, Montalban, Rizal. Okay, tuloy ti programa tayo damdamag ni Berto gagayim kamsat. Ituloy na po ti rugyan tayo na po dito interview ken ni Angel. Mani po na po ijay balasyo taawa inline na po kada ti nagbali na problema na gagayim kamsat kita inyo apo maburibur ka gapu ta addakat ti sabali nga nasyon na kaabsat ken gagayim gapu iti trabaho or siyempre ili mo kadigiti ti amom pagimbaganen na gumatang ka iti lute tapno adda pakakitkitam ti pag maluko kamet gagiyim ken kabsat no saan met nga maitungpal DJ gatangem kasano lang hinapo agrigrigat kay jay ket deti pagrigrigatam ket basta latan malustay gapu iti pan nakalukom wenno pan nakagundaway mo so nga digiti digiti kakastoy urehan nya di balasyo taaw ore digiti adda ditoy kabukbukudan tay nga lugar gagiyim ken kabsat dapat laeng nga po nga siguraduen tayo mabalin nga dumakkel DJ Gastom nga manangarod ti kayat mo diti dumakkel ba si DJ Gastom tapno sigurado wenno detay basit DJ Gastom ngem saan met nga sigurado nga mabalin na mangitunda iti pannakalukom gagiyem ken kabsat okay na maki okay ada na po tininya tayo ni Angel manibo da po ijay balasyo taaw okay Angel mabalin palawagem no kasano nga napasamak ken ka detoy parang bayad mo iti lute then saan met nga naitungpal ken ka Angel go ahead. Hello sir, mangagdak sir. Yes go ahead Angel go ahead. Ada namin ti sir kat ada na kami ti ada yu sir. Then tatan ada kami nang i-recommenda kanya kay ting alote sir jak ma-expectaran na idi mabayad akon sa klamat akwatan aldub double seal guidance yun
So meaning to say, adda nang i-rekomenda parang may ahente, adda ahente kada ito nga lute, Angel. Adda, sir. Okay. Dahil kami, amo mi circuit, imbagada kami nga, ada, agi pagpag na tadaga, katatanda ito, nabiro ko na dito nga tatlong tikasta, at aglakla ko na tidaga, kami mat-expectara nga idi, naalala kami tinasayat nga sarasarita, sir, sa totoo lang. Kaya't pakita na amin tidagi niya papel na, naurnos ka numot, impacheck ko kung kabagis ko, mayat ka numot, yung idi mabayada kong sir, idyan nga naduktalan dita ardi nga at dagayang sa bali pa nga imun una nga gimatang lang siya. Okay. Okay. So may ikadwa ka ang baligim matang kada ito nga lute, Angel. When sir, tatan sir, kaya't kuko mga malawlawagan kanya na no kasano nga kasi isu na ngamin, dahil nga nga lote sir, isu natin may isang tagapagmana. Which is ni tatang nagat na tayan. Tata, idim pa check ko, recently lang, idinagawin na Pilipinas, pa check ko, na find out taxer nga, ay di gaya mga lote, aming nga tenants di ay, ipakpakancel ti dar. Isu na clear isu na ti dagi tenants na. Pero ti problema, haan na may transfer day hinagan na day nga panakamana na kasi igam ni Antina ti mother title. Which is handa kayat nga mapanipan i-GRD day mother title. Okay. Okay, Angel, based on your research, sinot nangilako, sinot imuna nga nangilako kadi nga lute? Isu namat lang sir, inlako na ti sabali nga siman nga Tagalaon yun. Okay. Tatan, ibaga na idi nga gaputan na dukta lang ha siya, ibaga na nga iuray mo ading ta ipakancel, mga ag-email na kanya da in cancel dan day nga panakagatang da. Okay. Kasang kasya sir. So Angel, before nga nag-close kayo, kadiji Kasi naisettle na idan. Before nga nag-close kayo kadiji price per square meter or DJ amount na kadiji nga lute nga mailako amom idin nga adda imun una nga nangilakwan na or naduktalam lang nga adda imun una nga nangilakwan na. How's that? Naduktalak lang sir, idi na itudkot bayad nan. Okay. So DJ amount na ited mo aminen? One sir. Okay. Idi mo una sir, partial. Tapos idi kasan, i-full ko kumaaminan sir nga idi dumawat day papapelan sir nga kasapulan nga i-provide nan, na may provide kasi smell something fishy like that. Nga awan ti kaya nang i-provide kasi ibaga na nga inakdalaon nyo nang ilakad dagas titas mut may pakita na hanggang kasi sir tumawon palabas ti 2 taon ng sir until now kasi pa lang palpalusot na nata then nagawid na idi last year tapno no makisimnetel ko makanya na nga mabalbalin isubli na latan di amount nga na ited ko kanya na tilang problema ay bagami nga amount nga nagsaritaan ng isublina hangatin mong tungpal sir. Okay. So anati rason na ken ka idi matakwatam nga namindwanan nga inlako DJ nga lute Angel? Mother bathroom. Timat ibagbaga na sir ko nadalos ka no diyan ay di kanyo mun unang circuit na isettle na kan idan so means shock lang nanti ay di ko na akin bagay ko man ta napagsasaritaan dan nga at dati kasang naited kanya dan nga haang nga dayjay kasang shik masen. Okay, so since tawid may saisuna ka digiti makipagtawid but yung mother title adda ka DJ kabsat DJ amana or kawagyan na, ikit na or ulitig na. Okay, so anati rason nga saan da nga i-release tinasao nga mother title or titulo data nga daga anati na amam ken kuana Angel.
Kaslang madida pay kasang kayat da ngamin ay ti kasana ngamin kano dayta sir idilagdamag ka ardi nga ti sa uda ket kayat nga kasanggamgaman ko man antina day nga lote tatan hanamat isuna ti akin igam ti tunay nga kapi ti sepia. Okay. Okay. So, Kaya kaya ti kuna nang tinikinagrian na kinantina mapan na i-surrender ta ardi di original nga mother title ta isuna itud namot kanya na itud na kanya dati original nga sepia. Okay. Yung title, DJ title nga mapagsasaritaan ni dita, dahulat. Is that the hulat? Yung hulat yan nga gatangem DJ nakalala DJ title? Kasang answer, kasang partition na lang. Partition. Yung lote adda parte na ka DJ nga lote nga ilako na. When sir kasi Okay. sir. But yung title hamod dinamag idi kasi yung dito tamo ka ket adano ka dito nagbibingay gidang ket masubdivide masubdivide under my name, under your name, under name ti sabasabali. Tapno mapartisyon nga ron dijayen or adda DJ lute then mailuten to ay titulon to meten agsisinan DJ titulo. Han mo na damag tikas jay before nga nag-close kayo. Iti deti nga deal Angel. Iti ngamin ipakpakita na circuit adda kastang subdivision nan sir. Tapos adda ngamin ti dagiti nagpipinirmaan da tenant. So, kasi adda adda mga diyan dijay which is nga na-cancel. Ay kasi nga umano nagpipinirma da nga anytime nga adda gumatang hindi nga lote ket iyawat daw kumakanya kon kasi sir. Ngan ti problema sir. Haan da nga may papel-papel kasi haan nga mapan ag-surrender na antina jay RD. Okay. But yung hindi ma-subdivide, awan ka di move na nga mangilasin ka di na itudi nga para ken kuana para iti pan na kay naganan under her name, under his name, Angel. At de pakpakita na idi sir. Okay. How true nga adda pa di kiti sabsabali nga kasla na aramid na kakastoy met laeng dating madakdakamat wenno kinatransact mo Angel. When sir in Okay. when sir idi bumaybayaran sir nadamag ta nga nabirukan na sa totoo lang. Nabirukan da nga sinapsapol da ko gutin yung tatatao imot nga mahagatang kanya Okay. to find out nga awan mat lang kadagiti gimatang kanya na tinay tungtungpal na kasang agpapada kam ti case nga ade pakita ng papel na dakal kay nga amang tinaybayad milyon pa yon ket awan magayam ti na ititulo nuno na ipapapel na sir. Tapos dahan ko maidi nga makasama isgay mo sapsapulan dak sir ta ibagadakan ko makanya hangko tutuloy nga gatangan takdon hanap may lawlawan. Okay. Kasi napasama kanya dan. Haan lang nga taltalo lang upat nga tao sir. But di gijay tao nga agreklamo met against ka dito nga tao saan met nga rod nga deta nga lute metlaan tinlako daking inlako na king kadakwada Angel. Aga-abay sir. Aga-abay. Okay. So impakita na met adapan nakabagi na ijay nga parte. When kasi man lang sir, no niya tanakin di mo una sir, isumat la sarita na kanya. Okay. Base di pa nakininuman mo kaditi sa Bali. Kas jay kadimet tinaaramid ang sistema or technique nga naiswat uno na aramid kadi na aramid ken kaken na aramid karakwada. Han na maala jay mother title Angel. When sir kastimot lang sir. Okay. Digi jay nga lute nga aggaabay may sa nga Ngahan na parsela. kami tihan na ngamin imbagahan niya mi sir ket amo na lagarog gayam ada problema na apay pay lang ilaklako na
Dapat ayusan na kumapilang muna na sir. Sakbay na nga ila ko tapos hang may lawlaw ang tao, di ba? Okay, yan yung ano, yan din yung kamali ninyo, especially ikaw. Kasi saan mo nga sinigurado nga under his name, her name, no sino man, no lalaki no babae detoy, nga before nga nakitransact ka, nagtalik ka, nga gaputan di pakpakita ng mapa, na subdivide, nainagan keng kuana, among ti subdivision, hang proof of ownership dapat under his or her name di land title Angel, di ba? So adamit kamalim nga kas kadagiti padam nga nilakwan na or linakwan na Angel. Owen, sir. Okay. So nangig mo digiti nagbalin nga rakurak ni Apo Vice Mayor Abogado Ferdinand Ignacio gapud adda ka dita balasyo taw masapul ti maisyuan iti special power of attorney tapnon ti kasta isu ti mangitakder ken ka no agpila ka iti kaso Angel na alam digiti proseso nga inpadanon ni Abogado Ferdinand Ignacio ti Madaydayaw Vice Mayor ti Ili ti Paway Angel. When sir, iso ti sumarunok nga arami din sir, kasi day titulagan ni nga inggan at December nga pinagsugli nga ti kwarta ket awan ti natungtungpal. Dumanmangted sir, inawat bulatan. Kaslang pawon suwelo di po bulatan. Tatinam na makar sir nga from August to December agbayad so na. Tatan, gaputan the agreement ni nga kasyayan. Sige, nagtiwala na kanya ng libre kung matapugan ti January ti mawgi so nang agbayad akti full payment kasi ay partial payment nga 150k like that. Until now sir, kunusun na aming aldawan sir, awam pulos may tutud na. Okay, Napya ko mamot sir nung pinidpidot ko la dayta nga. Ayan, yan yung ano. Nagbambanog ako okay, matmarod, talaga, sir. okay. So dito nga pasamak, apektado ka. Apektado ba yun? Baka babalawin na ka pa, di kita ka pamilya mo, mister mo, anak mo, or kakabsat mo, Angel, gapoy di dito pasamak. When sir, kasi daktal mga rin nga kantidad sir. Okay, Angel, maraming salamat. Itinted mo agundaway nga makainumanda ka. Amok dakkel nga adal when no pakapidutan iti susuro tapno agan-an na digiti mayat nga gumatang iti lute or anyaman na banbanag aglalo no dadakkel nga kantidad ti ano na ti may bayad. So talaga desidido ka magpila ti kaso against ka dito dakdakamatem. Ano nga ma'am? When sir, ipila ko sir kasi nalpas magtisaritaan ng tao na magsisarasakita samantalang iso na kung kunusan namin nga aldaw. Which is awan ti papapanan ng sir ti sarita mi. Kasi nagpipinirma kang pwede attorney, maulat at tulos ni may sa tinumpal na. Pas lang, nor arigan sir, nasanay iso na ti kas nasanay ti kas trabahon sir. Hey mama. Okay. Angel, once again, thank you very much. Angel, itindet mo gundaway. Itindet tingal daw. Maraming salamat. Thank you, sir. Okay, so DJ Apo ni Angel, DJ dakdakamaten tayo Apo nga dumadawat iti tulong tapno ti kasta may endorsar iti may isang abogado. So in-endorsar tayo ni Dapo deto nga kaso ken ni Abogado Ferdinand Ignacio ti Madaydayaw nga Vice Mayor iti Ili ti Paway gagiyem kabsat dinawat tayo Apo DJ tulong na no ana dito rumbeng aramiden ni Angel. So dijay mang-issue iti special power bo at attorney tapnon di kasta isu ti mangitakder ken kuana kadagitay court hearing no mapanto dito apo kas pagarigan iti korte gagayem ken kabsat. So paglawlawagan na po wenno pagibasaran detoy kadagitay mayat wenno agplan-plano nga gumatang iti lute ore saan lang nga lute amin nga bambanag nga gatangin tayo apo aglalo no dakkel nga kantidad gagayem ken kabsat o agasin nyo mababalawen siyempre buribur ti panunot na dito kunana hangkumit nga ro da pinudpidot nagling etak deta nga kantidad kunan ni Angel gagayem ken kabsat okay itultuloy teto apo di sa bali pa ngayon kami tampok di programa tayo damdamag ni Berto kalpasan digitoy.
Daytoy ti sungbat ti nangato agasto si pagtatalunan. Next Gen, dagiti produkto ti Next Gen, ket napaniknikanin na mangibaba ti mausar nga abuno iti katang talunan. No sarem ti Next Gen, bumaba iti 50% ti panagusar ti abuno nga maipani ti daga. Protektado pa iti talon nga bangkag tayo. Mabalin nga usaren digiti produkto ti Next Gen kadiri amin nga mula, kas ti pagay, mais ken uray digiti natnateng. Epektibo pa iti Next Gen kariri flowering plants ken uray fruit bearing trees. Adanda pa iti produkto nga para kariti traken tayo adingwen pakiramanan digiti lames. Dagiti Next Gen products ket pangatwen na ti apit tayo iti nababbaba agastos. Gumatangan kariri Next Gen products iti Chumbian Feed Supply, Masarakan Tigarete Street, Abay Tigareta Barangay Hall, Baduk Ilocos Norte. Next Gen a produkto para kariri amin nga klase ti mula ken para kariri tarken. Next Gen, environmental friendly a produkto. Next Gen, babayan ti panangimaton ni Miss Maria Cristina Balbas Dulay. Mabalinda pa nga may panawag ka na kayo. Ti umiso apan nakausar deto yung produkto, babayan ti company technician da. Padwen ti apit, iti nababa agastos, babayan ka rin ti produkto, ti Next Gen. Next Gen! Daytoyen tinurore digiti agisem kariri daan na lugan wenno digiti mawawagan iti vintage car. Dandanin ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Manipod ti multi-awarded nga agtagikwa ani Mr. Danilo Torres. Ditoy nga ramiden dati panagisubli ti husto alangat ti lugan nyo, manipod tawen nga rimwar ti modelo na. Eksperto ken di kalidad ti trabaho, malaksit iti data. Ijaya dan tupay ti panakatarimaan digiti modelo alugan nyo, iti na kalintegan na presyo. DRT Auto Restoration, manipod kadaanan, aging gana iti kamodeluan na lugan, inda atensyonan. Narod kakailian, padaanan ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Kukwa kinamatmatunan ni Mr. Danilo Torres, tinangyalat ti kangato na pamadayaw, iti kaudyan nga MIAS 2022, Wenno Manila International Auto Show. Masarakan iti Biak na Batu Street, Barangay number 21, Lawag City. DRT Auto Restoration.
Ngimaton apo ti presyo gagayem ken kakabsat. JAMR Construction Supply. Naglukaten ti JAMR Construction Supply. Apakagatangan ka dagiti di kalidad. Yem nalakati presyo na kasapulan iti panagpatakder ka di balayo. When you anyaman na pasdek. Alis tulay nga sa pulen ti JAMR Construction Supply. Ada deto iti Suba Road. Asirig ti mga to bridge. Di kay agpaudi iti panakagatang di kasapulan nyo. Kadagiti patakderyo. JAMR Construction Supply titurungen. Kenno kasapulan nyo ti opisina dagiti negosyo, adaan da pa iti paupaan nga espasyo iti second floor ti JAMR Building. JAMR Construction Supply iti JAMR Building, Suba Road, paset ti barangay 50 Butong diti Siyudad Tiluwag. Asinig ti mga to bridge. Nalaka ngem di kalidad a materyales, magatang iti JAMR Construction Supply. Kalikagom mo ti makagatang kariri di kalidad. Imported nga arwaten para lalaki ken babae pakiramanan di ubing ken nagtutubo. Daytoy titurungem. Melinda's Fashion Boutique. Magatang dito ay imported nga RTWs kaski pantalon para lalaki ken babae. Shorts, t-shirts ken blouses. Ado pay pagpilian nga gowns di babae kastameten di ladies sandals ken sapatos. Adan da pay kariri cosmetic products, ore jewelries ken bags. Melinda's Fashion Boutique. Nangato ti kalidad di kitilako da, ngem na kalintigan ti presyo da. Melinda's Fashion Boutique, masarakan ti JAMR Building, Suba Road, Barangay 50 Butong, Lawag City. Melinda's Fashion Boutique, imported nga arwaten para kingka kenti so amin. Melinda's Fashion Boutique, the home of high quality RTWs. Melinda's Fashion Boutique, second floor, JAMR Building, Suba Road, Barangay 50 Butong, Lawag City. Okay, tuloy-tuloy. Sorry apo, hindi na dito Okay, tuloy-tuloy. Ada major break apo iti public schools. Mangrugi apo Pebrero 6 aging gana iti AGIS, segon apo iti Department of Education. Mangrugi iti major break iti public schools iti entero Pagilian. Iti sumaruno alawas base iti school calendar ngayon parwar ti Department of Education para iti school year 2022-2023. Base apo ti DepEd Order number 34 series of 2022 the school calendar and activities for the school year 2022-2023 yet madaan iti major break ti public schools iti entero Pagilian manipud Pebrero 6 aging gana iti Pebrero 10. So that is Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday. Then Saturday and Sunday aumit ti classes malaksida po kanili colleges and universities po nga adda ka iti Sabado. So dito elementary together with high school 1 week nga mid-year break deti gagiyem keng kamsat para met iti school year gagi itatapo may swat apo ti mid-year performance review and evaluation ken in-service training iti 5-day mid-year break. Kalpasan ti mid-year break, nakasagana met ti parent-teacher conferences para iti panakaipay ti report cards iti Pebrero 18. Ayan. So, di po, palagi pa po manipod iti Department of Education. Gagayem ken kamsat mid-year break. Apo. Okay, sublanan tayo apo, dito sarsarita kita tayo. Ngin matukanumet ti presyo ti itlog, iti sa bali nga nasyon. Dati katsigon, iti Department of Agriculture, nga saan laing nga dito pagilya na Pilipinas, ti nakapasamakan, ti kastoy, no diket nagbalinen dito nga global issue. When no issue, when no probleman, iti sa nga lubungan, gigiyem kamsat. Base apo ti kabarwanan nga record ti Department of Agriculture, para iti price monitoring, nakita da nga ti medium-sized eggs, adda presyo, mailaklako dito iti siyam pisos iti kada bukel, kada piraso, iti Kamanilaan. Dito mo dito probinsya, baka nangingina pa. Nupay kasta kino na ti ahensya, nga ti presyo ket saan nga rumbeng nga nangatnyato ang ti current rate aglalalo ket adamet pagibasaran nga production cost. Adda ti na makita nga 620
ang cost produce kalpasan na dampay ti incidental cost 7 pesos sa balipay nga factor di agricultural input 720 gigiyem kamsat nga detoy ket para dampay pa mainayon para kaditi retailer kada piraso ngem saan nya rumbeng labsan na apo iti siyam nga pisos iti paka lakwan ti ti itlog gagiyem kamsat diti pagilyantay nga Pilipinas gagiyem digiti presyo apo kaditi sa bali nga nasyon nga addaanen apo ti naggarawen ti presyo ti itlog ay New Zealand 20 pesos and 76 centavos ulite ka yung 20 pesos and 76 centavos per piece ni itlog converted di giant kadi currency da ijay New Zealand gagiyem kamsat 20.76 gagiyem 17.59 met apo ijay Amerika 17 pesos and 59 centavos na i-convert metin di US dollar into peso 11 pesos and 41 centavos met apo ijay United Kingdom ken 8 pesos and 58 centavos ijay Japan gagiyem kamsat. So yung Japan mas mura ng mas na bababa ti presyo da iti 2 centavos gagiyem kay kamsat no ikumpara tayo apo dito pagilya na Pilipinas nga ti medium size egg ket may laklako iti siyam a pesos that is in Metro Manila kakabsat ken gagiyem dito amo dito sa bali nga lugaren kasla ko man dito probinsya tay nga Ilocos Norte no manon apo iti presyo ti itlog gagiyem kamsat especially yung medium size gagiyem but according segon apo iti bayang ti Department of Agriculture saan laeng apo nga dito pagilyante nga Pilipinas ti nakaingatwanen apo ti presyo ti produkto nga itlog. Okay, kasama na itultuloy tayo agyaman tayo apo ti Cherry Lynch Crispy Chicharon nga magatang apo ti ground floor ti San Nicolas Public Market dapat dito sa balida lako apo nga cook meat naimas digito ken 8 pesos gigiyem ken kamsat dati ti Cherry Lynch Crispy Chicharon ket kukuha ken matmatunan da Mr. Henry Valledor kani Ma'am Cherilyn Jacinto Valledor, Manipo di California, Estados Unidos. Henry Valledor, thank you very much Dr. Alan Taylan, the St. Camillus de Lelis General Hospital, number 121, Zay Flores Street, Lawag City. Nadarikriklayan nyo apo di Baguio, ket-ket yun di agpakonsultar iti doktor, mapan iti doktor na mapagtalkan, Dr. Alan Taylan. Thank you very much iti John Floor Apartment, iti Barangay 50 Butong, dito Ciudad Tiloag, babayan kay ni Mr. Aurelio Fiesta Jr., Manipod Honolulu, Hawaii. Thank you kay ni Ma'am Esmer Galisinao, iti Barcelona, Spain, gagiyem kamsat. Agyaman tayo ba iti TMT Construction Company, Report 8A, Kabungaan North, Lawag City, babayan kay ni Honorable Telwin Tapawan. Amin na po ang construction assistance nga kasapulan nyo, serbian na kayo. TMT Construction Company, 48A, Kabungaan North, Lawag City. Pugad Lawin, Carbas Air Conditioning Service Center, Balintawak Street, Lawag City. Adaan ka rin nilalaing nga aircon technician, tapno ornusen daabot aircon tilugan nyo, babayan ka ni Engineer Neil Jose. Maraming salamat din kay ni Ma'am Elis Tamayo, iti Barangay 16, Bacara, Ilocos Norte. Sawa ka na ba sa pare-parehas na lasa ng lechon manok? Dito sa King Galitos, kung saan ang panlasa mo'y concern ko, siguradang kasasarap. Marami nang nakasubok at nakatikim ng King Galitos Lechon products at talaga namang na-enjoy at naging paborito nila ang aming lechon. At dito, makakasiguro ka na malinis at ligtas ang aming produkto. Kaya tara na, subukan ang aming napakasarap na lechon manok. Ang talaga namang napaka-crispy King Galitos Yempo. Ang aming delicious at siksik sa laman na lechon belly. At siguradong walang tinig na boneless bangus. Enjoy your meal! Nagito'y ti pakasarakan kariri branches ti King Galitos, Fort State, Parañaque, Marcelo, Parañaque, Molino, Cavite, Primark Noveleta, Cavite, Tanza, Cavite, Magdalena, Laguna, Mahayhay, Laguna, Calamba, Laguna, Deparo, North Caloocan,
Primark Bagumbong, North Caloocan, Kingstown 2, North Caloocan, Villa Cristal, North Caloocan, Liano, North Caloocan, Primark Bridgestone Camarin, North Caloocan, Primark Arherton, Fairview, Quezon City. Sa Uyo, Fairview, Quezon City. Ken padaanan ti panaglukat ti sa Balipay nga branch ti King Galito, City Santo Domingo, Fairview, Quezon City. Ken Primark Kasiglaan, Montalban, Rizal. Adtoy ni Engineer Neil Jose tapno ni suro na kadatayo no kasano ang mamantener ti aircon ti lugan. Di kwati napintas nga kwati lugan ket dapat nga dadaya rina di aircon da. Like for example, nagpa-service tatangal daw, i-required ko ngamin ti once every 18 months nga pinakadalos DJ system di aircon di lugan no kamang Robert DJ aircon di balay pa ket 6 months ket hampay nga umakakarisuna iso nga dapat nga agpa-service da iti once every 18 months no kamang Robert. As namin lang DJ pinag-change oil ilugan. DJ makita di filter dryer na no narugitan masukatan tapnon kas tama preventaran DJ pinaka-perdi DJ compressor no kamang Robert naglalo ket nakanginginat compressor tatan. Iso di pinaka-puso no Mang Robert. No tao ko may isut puso isut agi pump ti blood nga i-circulate na iti bagiti tao. Kasi met DJ nga DJ compressor iso met ti mangi-pump ka DJ refrigerant tapon kasta ag-condense iso na then ag-misto igenta evaporator na isi pinaglamiis na Mang Robert ketlo barado at agbarado ka DJ nga system aglalo ka DJ filter nga kung nakaisuti filter kagiti rugit DJ air conditioning system ket at tendency na nga ag high blood iso na maperdi DJ puso ti tao maperdi met DJ compressor no ka Mang Robert. Okay, tuloy-tuloy. Ti inte pa nagpipinadamag. Gagayim kapsat. Di ba barong sekretaryo apo ti Department of Social Welfare and Development Office ti DSWD. Base apo iti barong sekretaryo nga ni Secretary Rex Gatchalian tutukan ti Department of Social Welfare and Development ti panakalaban ti bisin, panagbisin na iti pagilian nga Pilipinas gapu iti rigat ti biag ken rigat apo nga mangsapol iti makan nga kang runa nakasapulan ti kada Filipino inaldaw-aldaw. Ti plano ti biang ti Department of Social Welfare and Development Secretary Rex Gatchalian maisubli dete food coupon program ti ahensya tapno maibabaa po ti problema ti panagbisin kadagiti adu nga marigrigat a Filipino. Yan yung talagang totoo, malapit sa katotohanan. Katotohanan nga talaga apo adu ti marigrigat nga pada. Second ti Department of Social Welfare and Development Secretary Gatchalian ti addang ket sungbat wenno reaksyon iti Rimwari survey ti Social Weather Station SWS iti napalabas nga lawas nga mangibagbaga nga 3 milyon nga pamilya nga maka paspasar iti panagbisin. Inayon ti ahensya nga palawaen da apo iti kastoy nga programa tapno adu digiti maipaayan ti tulong wenno dati food coupon program kadagiti nasusulinek nga lugar ket isudat iti tulungan ti ahensya. Idagdama manarimaan na po ti koordinasyon ti ahensya ti sabali nga sektor tapnon ti kasta maisubli ti food stamp program iti koordinasyon ti pribado nga sektor tapnon ti kasta magunod ti panagbalegi daytoy nga programa. Okay, tignan natin ti dakes hamit lang nakukurapay man ti maikanen baka daman digitay anat panawagandan gagiyim kay kamsat digiti marigrigat nga digiti ket ideklara latta nga marigrigat digitay adday ti biang ti gobyerno uray saan nya pudno nga marigrigat nga digiti pudno nga marigrigat nga pakaipaayan ti nasao nga na disenyo a programa isuda met ti mapaidaman gigiyim ken kakabsat amuyo ijay balasyo tao di ba ada diti welfare kung kunada no kwa especially Estados Unidos or kada giti kadarante nga Filipino sa jay adun digiti na enroll apo iti welfare nga ada diti coupon nya maited kadakwada when nga dijay ket supply da apo iti biang ti pamilyada nga madami digiti agkuna nga digiti kuno maalada nga
goods ket da ipawit da kaditay kapamilyada dito wenno kakabagyanda dito pagilyantay nga Pilipinas kakabsat ken gigayem iso nga medyo idi pa sa tiyempo ni Donald Trump medyo inarisit na dito kakabsat ken gagayem ngem tatta dito pagilyantay nga Pilipinas may rubrubat apo ti panakaisublina di food stamp nga may pay karite marigrigat nga iso ti mapande isakada siguro na po karite mabalin na paggatangan then ninto gobyerno ti mangbayad karite nga food stamp nga naipang karite insakada digitay kwalipikado nga pakaikan na may sa dito yan na po nga kaslakayat ko nga iparwar tapnon ti kasta masaganaan wenno maliklikan ti aberya dagiti kadila pudno apo nga pada nga marigrigat nya mina ti pakaipaayan na tapnon ti kasta saan nga agbalin nga problema deto ken maipaidam kadite pudno nga nakaisang ratan wenno nakairantaan na deto idi kalman adda deti nagbalin nga rakurak ti Senate Minority Floor Leader Senator Coco Pimentel nga ti maysa kaditi kang runaan na mangituntunda apo iti mental health problema iti panagpampanunot gagiyem ken kabsat ket gapu iti kinarigat ti biag kabsat ngem nimet Secretary Rex Gatchalian base apo ken kuana aramiden na ti panangisubli iti food stamp program ti Department of Social Welfare gapu iti rimwar iti social weather SWS Social Weather Station Survey nga adu nga Filipino dagiti agrigrigat ken makapaspasar iti panagbisin gagayem kamsat ni Senator Coco Pimentel adadda nga mangitunda iti panagmauyong panakaaburido panakaperdi iti panagpampanunot ti rigat ti biag base ken kuana so no pagtugmukem deti basehan ni DSWD Secretary Gatchalian ken tinagbalin niya rakurak ni Coco Pimentel may nga senador ket adda kinapudno na nga adu digiti marigrigat adut ag maburyong adut ti agmuot adu iti maperdi ti urnos ti panunot na gapot kinarigat ti biag base ti rimwar nga resulta ti Social Weather Station nga survey minil-milyon pailay nga Filipino dagiti makapaspasar iti panagbisin nga dayto iti mangitunda ken ni DSWD Secretary tapno isublina ti food stamp program yan so deta po ti realidad pudpudno nga sitwasyon ti pagilyan tayo Pilipinas. Okay, awanin na po tinabati pa nga oras ti dito nga aldao para di programa ti damdamag ni Berto dati apo ti bagayam nyo Robert Berto de la Cruz iti master control ni SK Chairman Maki Paulino Agustin. Ibatimin tinatalinaay nga malem ti Sabado tay amin na sapada agyaman kam tinkay panagdingeg ken panagbuya. Damdamag ni Berto. Programa pakidanunan di paspasama kinibugod kayo alumar. Identero paginian ken unay di balasyo tawa. Damdamag ni Berto. Pakaidasaran diri damag wenno paspasamak. Diri sumbat diri agtuturay kadiri issues. Ken kalikagong diri umili. Damdamag ni Berto. Awisan na ka tapno makipartisipar. Agtimek tayo kakailian tapno amuan ti publiko ti husto akalikagong tayo. Awan malabsan amin ket may payan ti gundaway iti daytoy a programa. Damdamag ni Berto. Rangtay ti publiko adumanon kadiri masiknan. Damdamag ni Berto. Tumulong para iti panakasalbar ti biag. Pamalagip nga danon kada kayo babayan ti ENR Online ken ti Philippine Red Cross. Wait, nagpintas launay nga ikaadwan ket agbalin nga parte kada ito nga advokasya ti panagdonar ti dara. Amo tayo nga iti dara ket aysa kadagiti kakaimportansyaan nga fluids wenno necessity iti maysa nga tao. We cannot provide blood without blood donors as they say. So, haan tayo nga mabuteng nga agdonar ti dara kasi iti panagdonar ti dara ket maysa nga banag nga makatulong tayo iti sabali nga tao. Ket ti agdonar ti dara apo mangted deto iti self-fulfillment as they say or sense of self-pride. Kasi ammo tayo nga ti panagdonar ti dara ket biag ngamin ti katumbas na. Hala nga maysa nga biag it can save up to 4 lives, imagine. There are also personal benefits
ngano agdonar ka ti dara ket personally tabagbagi tayo adu digiti advantage na kasi no agdundunar tayo ti dara apo we can be sure nga mas napimpintas ti anayas ti bagi tayo. Donating blood can be a way to prevent from getting all those illnesses, especially kunada cardiovascular illnesses related. So napintas ti agdonar apo iti dara maamuan tayo pay ala haan met amin ket naikan ti bagi nga nasalun ta haan nagpapada ti bagi tayo ngam no agdonar tayo di dara ket it's also a way of having us health check up. Makunan to tay doktor nga digitoy tina-find outan iwasan tay basit ti kastoy no maminsan kastoy. So napintas ta the way tayo nga maamuan tay iti kondisyon ti bagi tayo. Maamuan tay pay apo iti blood type tayo. Okay. So very important that donating blood is also way of knowing yourself. Tinapalabas. Namulit ti agdama babaen tinapalabas amang sangal ti masakbayan. Day di napalabas na nakaibinggasan da balegi ket pan nakapaay. Anangasot ken liday ket naibuyog sa innek. Ana magarubos na paitalulwa. Ngemkas nakaparswaan ti lubong. Umbaas ti nagtangi pasipnget ni Rabi. Tumpar anaraar ni barungag sapa tapno umungar baru anamnama. Namnama asubad ni napait anapalabas. Ket may buwang de isem ken garakgak. Kagiddan ti panaglunit ti nauneg ken nasay masugat. Tinapalabas. Iri may kadwa gundaway papagayam, kablawan na kayo, iti nagasat nga malim ti Sabado tay amin na sangapada. 4 ti mabilang iti bulan ti Pebrero 2023. Manigo di ENR online, may danon maning kada kayo, ti sabali payaparang ti programa tayo, Tinapalabas. De la Cruz. Iti technical control ni Maki Paulino Agustin. Iti dati nga malem, inte maninituloy, ibasa diti surat, nga nakaipalaunan tinapalabas ti biyag kenaya. Ni pagayam tayo Elsa. Ngem kasangwanan yan ti ituloy, nga ibasa ti surat ni Elsa, agyaman tayo kariti sumaganad. Thank you very much iti Cherylyn's Crispy Chicharon. Iti ground floor ti San Nicolas Public Market. Inaimas nga chichiron, gigayim kay kapsat, pakirmanan nila po, di sabsabalipay nga cook meat, kasti adubo, tinuguan, ken sabsabalipay, templa ti Cherylyn's Crispy Chichiron, di mo to pagbabawyan, pagayam, gumatangin, iti Cherylyn's Crispy Chichiron, babaeng kada Mr. Henry Vallador, ken ni Ma'am Cherylyn Jacinto Vallador, manibri de California, Estados Unidos. Agyaman tayo pa kay ni Dr. Alan Taylan, iti St. Camillus de Lelis General Hospital, nga masarakan na po iti barangay Bueno number 121, Zay Flores Street, Lawag City. Ririknain nyo ti Baguio, kahit nyo pakonsultar ti doktor, mapan iti doktor mapagtalkan, Dr. Alan Taylan. Thank you very much iti John Floor Apartment, iti barangay number 50 Butong, iti Siyudad Tilawag, babaen kay ni Mr. Aurelio Fiesta Jr., eri Honolulu, Hawaii. Thank you very much iti TMT Construction Company nga masarakan iti barangay 48A, Kabungaan North, Lawag City. Laudin lang nga po ti Cabeza Elementary School. Amin nga construction assistance nga kasapulan nyo, manipod maplapan nakaplano, ken pan nakalipas. Dagiti kayat yo pataktiren, mabalin na kayo nga asistiran ti TMT Construction Company.
nga kukuha kini matbatunan ni Honorable Telwin Tapawan. Agyaman tayo di pugad Lawin Carbas Air Conditioning Service Center nga masarakan ti Balintawak Street, Lawag City. At daan na po ka dito nalalaing nga aircon technician nga mangurno si di problema ti aircon tilugan nyo babayan ti panangidaulo ni Engineer Neil Jose. Thank you very much, Ma'am Elis Tamayo, Barangay 16, Bacara, Ilocos Norte. Ken Ma'am Esmer Galisinao, edi Barcelona, Pagilian nga Espanya. Maraming salamat. Daytoyan ti sungbat tinangato agastos iti pagtatalunan. Next Gen, dagiti produkto ti Next Gen, ket napaniknikanin na mangibaba ti mausar nga abuno iti katang talunan. No sarem ti Next Gen, bumaba iti 50% ti panagusar ti abuno nga maipani ti daga. Protektado pa iti talon wenno bangkag tayo. Mabalin nga usarin digiti produkto ti Next Gen kadiri amin nga mula, kas ti pagay, mais ken uray digiti natnateng. Epektibo pa iti Next Gen kadiri flowering plants ken uray fruit bearing trees. Adanda pa iti produkto nga para kariti taraken tayo adingwen pakiramanan digiti lames. Dagiti Next Gen products ket pangatwen na ti apit tayo iti nabababa agastos. Gumatangan kariti Next Gen products iti Chumbian Feed Supply, Masarakan Tigarete Street, Abay Tigareta Barangay Hall, Baduk, Ilocos Norte. Next Gen a produkto para kariti aming nga klase ti mula ken para kariti taraken. Next Gen environmental friendly a produkto. Next Gen, babayan ti panangimaton ni Miss Maria Cristina Balbas Lulay. Mabalinda pa nga may panawag ka na kayo. Ti umiso pa nakausar dito yung produkto, babayan ti company technician da. Paadwen ti apit, iti nababa agastos, babayan ka rin ti produkto, ti Next Gen. Next Gen! Daytoyen tinurure digiti agisem kariti daan na lugan wenno digiti mauawagan iti vintage car. Dandanin ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Manipod ti multi-awarded nga agtagikwa ani Mr. Danilo Torres. Ditoy nga ramiden dati panagisubli ti husto alangat ti lugan nyo, manipod tawen nga rimwar ti modelo na. Eksperto ken di kalidad ti trabaho, malaksit iti data. Ijaya dan tupay ti panakatarimaan digiti modelo alugan nyo, iti naing kalintegan na presyo. DRT Auto Restoration, manipod kadaanan, aging gana iti kamodeluan na lugan, inda atensyonan. Ngarud kakailian, padaanan ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Kukwa kinamatmatunan ni Mr. Danilo Torres, tinangyalat ti kangato na pamadayaw, iti kaudyan nga MIAS 2022, Wenno Manila International Auto Show. Masarakan iti Biak na Batu Street, Barangay number 21, Lawag City. DRT Auto Restoration. Basa ti surat nga nakay palungunan tinapalabas ti biyag ken ayat ti pagayam tayo Elsa. Nupay taginam-ayek ti biyag karidi nga gundaway Manong Robert. Nalidem ti panunot ken ritnak, iti ina. Wen kabsan. Talaga nga kayat kumet ti bumalisen ken inana, wenno ni mama. Gapu kariti nararamid na kanya. Linagip ko amin digiti pan nakaidadanes, wenno pan nakaparparigat ko babaen ken kuana. Edi agturpusa kit elementarya awan tinangabay kanya. Edi umuli akit inteblado. Tinagtakder nga pan nakainak ket isu ti advisor ko. Nga isu ti kinadwak nga nangawat iti diploma. Ti saan naman laeng nga panangipangag ti kalikagum ko nga makapagadal wenno makaituloy ti adal. Kenamum kadi Manong Robert. Ngano adday di ti meeting dagiti naganak wenno ti PTA. Siyak laeng ti awan may presentana ang naganak wenno guardians na. Dagitoy digiti nakasaksakit nga paset
When no napalabas ko, babaen iti aramid ti ina. Tikan kanayo na panangdangdangran na kanya. When? Kenti kang runaan ti amin. Ti pan nakikuntsaba na. Ken ni Mario tapno ti kasta. Magunod ni Mario ti kinababae. Saan ka di pa'y laeng nga umanay tapnon ti kasta. Talli ko dakmet ti inak. When nun ti kasta ket balsek met manong Robert. When kapsat. Dayta iditi. Nagbalin nga. Kalikago mo no. Kasla paggugusto tirikna. Nga maaramid ka rin di agundawan. Pagayang ko. Naglabas pa'y di iti aldaw, Manong Robert. Nagtultuloy ti panagpampamarag ko ken ni Mario. Ngem iti kaungan ti panunod ko, nabukelen ti plano nga aramatek ni Mario kontra iti inak. Saan nabalin niya agdisnudo aka mangipaay iti kinababaik tunggal kasapulan na, lakit di mabales ko ti inak. Ngem karigidi nga gundaway when iti panagtulid ti aldaw, nairaman iti plano ni Mario. Nga uray isunakit na bileg, nga uray isunakit mabali na pagamamkan wenno pagunyan. Iti maysa nga aldaw nga iumay ni Mario iti balay nga pagiyanak. Kastoy digiti saludsod na. Saan mo kadipay nga napakawan ni mamang mo? Saan na kasimbungban? Hoy Elsa, kasapsarita ka. Saan mo kadipay nga napakawan ti inam? No napakawan ko, anya kadikit ka. Kinunak nga medyo kaslamang lalais ti buses ko. Awan metkit dingem mamama kaklaeng iti mabalin nga. Bunga ti pananggurgura mo niti inam. Lusika ti siyang ipateg mo ka niti inam. No ilako na ka ti inam. Wenno isungalngal na ka iti buhaya. Isubo na ka iti pagpigada. Pakawanin ka niti inam. Natangken nga sungbat ko kini Mario. Nagsinay ni Mario ngem kalpasan na immisen. Saan nitkin ti angin? Iliklik-lik ka laeng iti babalin nga saan na napintas. Marami diti nagwetan niyo. Iliklik-lik na kwenno. Kayat mo nga agin nornos kami ti inak tapnon ti kastakit. Agserbi kami ti kama para keng ka. Kinunak. Timmakder ni Mario ket kastoy digiti balikas na. Sese atim kumamit ti panagsarsarita. Amangan ta makalipat ak. Anya no makalipat ka? Tangranak? Wenno pagtalawen nak? Kinunak nga si tatangsit. Nakita klatta ti panagrurigreg ni Mario ngem limikot. Siguro ket tep-teppelan na ti magina nga mabalin nga no ibuswang na ti sa nga pungtot na ket diswan na Manong Robert. JAMR Construction Supply. Naglukaten ti JAMR Construction Supply. Apakagatangan ka dagiti di kalidad, yem nalakati presyo na kasapulan iti panagpatakder ka di balayo when you anyaman na pasdek. Alis tulay nga sapulen ti JAMR Construction Supply. Ada deto iti Subarod, asilig ti mga to bridge. Di kay agpaudi iti panakagatang di kasapulan nyo kadagiti patakderyo. JAMR Construction Supply titurungen. Kenno kasapulan nyo ti opisina digiti negosyo, adaan da pa iti paupaan nga espasyo iti second floor ti JAMR Building. JAMR Construction Supply iti JAMR Building, Subarod, pasit ti barangay 50 Butong diti Syudad Tiluag. Asilig ti mga to bridge. Nalaka ngem di kalidad a materyales, magatang iti JAMR Construction Supply. No kalikagom mo ti makagatang kariri di kalidad. Imported nga arwaten para lalaki ken babae pakiramanan di ubing ken nagtutubo. Daytoy titurungem Melinda's Fashion Boutique. Magatang ditoy digit imported nga RTWs kas ti pantalon para lalaki ken babae. Shorts, t-shirts ken blouses.
Ado pa'y pagpilian niya gowns sa babae, kastamit ten digiti ladies sandals ken sapatos. Adanda pa'y kariri cosmetic products, ore jewelries, ken bags. Melinda's Fashion Boutique. Nangato ti kalidad digiti lako da, ngem na kalintigan ti presyo da. Melinda's Fashion Boutique, masarakan ti JMR Building, Subarod, Barangay 50 Butong, Lawag City. Melinda's Fashion Boutique, imported nga arwaten para kingka kenti so amin. Melinda's Fashion Boutique, the home of high-quality RTWs. Melinda's Fashion Boutique, second floor, JMR Building, Subarod, Barangay 50 Butong, Lawag City. Naglabas pa'y digiti aldaw, Manong Robert. Welcome sa. Iri pa naglabas digiti aldaw saan niya napunas ti gurak iti mismo nga inak nga nagtauna. Ken ti plano ka pa nangaramat ko kini Mario, tapnong balsek wenno padang raktina. Adi ti maysa nga gundaway nga inawis nak ni Mario nga napan iti maysa nga pagpapanganan. Api nga panunod mo ti mangidate kanya kini dito nga nangina nga panganan. Sinaludsud ko, tanda ti kinapatig mo kanya. O rin pagkaamok nga saan ka napatig o mapilpilitan ka kanigiti kayan mo maaramin. Ipariknaklat ka nga napatig ka kanya. Balikas na. Nakaisem iti unig ko iti day di agundamay. No adakit dawit ken ka kas pagarigan. Aramiden ka di kaputa ibagam nga napatekak ken ka. No kabalinak-lakit di apekit din niya saan. Entuloy mi Manong Robert tinangan. Ngembayat ti pampanangan ko ag plan-plano ak wenno panpanon ka. Idi malpas kami anangan. Dito yung inayaban nan ti waitress tapno alain nan. Wenno amwen na numano ti bayadan mi. Bayat nga orayan mi ti waitress. Anya ngamin tikit daw mo kanya. Babaling ka di nga saan na dito iti pangibagakken ka. Babaling ka di nga ibagak tukin ka no data iti yung nagtiluka. O sige. No iso ti kunam di iso. Madamdama pa'y adan ti waitress nga igim ti papel nga nakalistaan ti katat ti mabayadan. Nakitak Manong Robert iti panangasok na iti nabingbeng na kwartana iti bulsa ket binayadan. Iti kantidad nga nakalanad iti nakailistaan iti na-order ket presyo dito. Sige miss, keep the change. Kinunana. Kaslamadlaw kong agal alisto. Agal alisto ni Mario. Sige mapantan Elsa. Kinunana. Timakdera kabsat ket tinurong mi nga ruden ti parking lot. Nga ayan tinakagarahe wenno nakaparking nga lugan na. Kalpasan na, naglugan na. Kadi di makalugan ni Mario pinagandar nan ti lugan ket ditan. Nga nang rugin ti panagtulid ti pilit tinasao alugan Manong Robert. Nagtartaray ti lugan inururay ko nga ni Mario tini nang burak iti ulimek iti unig ti nasao nga lugan. Aging nga nauray ko ket kastoy ti mo nabalikas na. Anya ti kunam nga request ko nakit daw mo kanya. Kabalinam ka di nga aramiden. Kunakbet iti nga no kabalinak aramidek parakit ka. Kaspaset ti panangipariknak nga napatigkan kanya. No ibagakken ka nga papatayin ti inak. Aramidin ka di.
Kasla nakigtot ni Mario iti nanggig na nga panangibagak nga papatayin na ti ina Manong Robert. Nabaybayag sa naguni ket kastoy ti sungbat na among kaditi sasawet. Sinirek ka din ti demonyo ti panunot ken rikna. Kaputi guram iti ina. Wen. Siguro ket kasta saan kun nga may katpay ti dimket a demonyo iti rikna ket panunot. Kapu iti narami iti ina. Pati ka di siyak ket ramraman na. Aawan ti inbagak nga inamraman ka. Ngamin ka nadaki ti sidong mo. Adak nga tultulnog ka rin amin nga ipaaramid mo, Mario. So nga, ada yung nga iraman ka. Gaputam mo nga saan mo nga naaramid, naramid mo kanya. No saan niya gapu, iti bilin, wenno, panang pabor ti inak. Saan ka niya? Nabayag nga saan nga nakasungbat ni Mario, iti day di nga balikas ko, Manong Robert. Sawa ka na ba sa pare-parehas na lasa ng lechon manok? Dito sa King Galitos, kung saan ang panlasa mo'y concern ko, siguradang kasasarap. Marami nang nakasubok at nakatikim ng King Galitos lechon products at talaga namang na-enjoy at naging paborito nila ang aming lechon. At dito, makakasiguro ka na malinis at ligtas ang aming produkto. Kaya tara na, subukan ang aming napakasarap na lechon manok. Ang talaga namang napaka-crisping King Galitos Yempo. Ang aming juice-licious at siksik sa laman na lechon belly. At siguradong walang tinig na boneless bangus. Enjoy your meal! Dagitoy ti pakasarakan kariri branches ti King Galitos, Fourth State Parañaque, Marcelo Parañaque, Molino Cavite, Primark Noveleta Cavite, Tanza Cavite, Magdalena Laguna, Mahayhay Laguna, Calamba Laguna, Deparo North Caloocan, Primark Bagumbong North Caloocan, Kingstown 2 North Caloocan, Villa Cristal North Caloocan, Liano North Caloocan, Primark Bridgestone Camarin North Caloocan, Primark Arherton Fairview Quezon City, sa Uyo Fairview Quezon City, ken padaanan ti panaglukat ti sa Balipay nga branch ti King Galitos iti Santo Domingo Fairview Quezon City, ken Primark Kasiglaan Montalban Rizal. Adtoy ni Engineer Neil Jose tapno ni suro na kadatayo no kasano ang mamantener ti aircon ti lugan. Di kuati napintas nga pinangikuati lugan ket dapat nga dadaya rina di aircon da. Like for example, nagpa-service tatangal daw, i-required ko ngamin ti once every 18 months nga pinakadalos DJ system kay DJ system di aircon di lugan no Mang Robert ta DJ aircon di balay pa ket 6 months ket hampay nga umakakarisuna iso nga dapat nga agpa-service da iti once every 18 months no Mang Robert. As namin lang DJ pinag-change oil ilugan. DJ makita di filter dryer na no narugitan masukatan tatlong kas tama preventaran DJ pinaka-perdi DJ compressor no Mang Robert naglalo ket nakanginginat compressor tatan. Iso ti pinaka-puso no Mang Robert. No tao ko may isut puso isut agi pump ti blood nga i-circulate na iti bagiti tao. Kasi met DJ nga DJ compressor iso met ti mangi-pump ka DJ refrigerant tapong kasta ag-condense iso na then ag-misto igenta evaporator na isi pinaglamiis na Mang Robert ketlo barado at agbarado ka DJ nga system aglalo ka DJ filter nga kung nakaisuti filter kaditi rugit DJ air conditioning system ket at the tendency na nga ag high blood iso na maperdi DJ puso ti tao maperdi met DJ compressor no ka Mang Robert.
ni Mario para kanya. Kastoy ti balikas na. Lipate mo ti panpanunutin. Ti paparami mo kanya ka parang papapatay mo iti ina. Saan niya rumbing aramidem neta? Dakes ak nga ta no kadadakay sa nako na tao. Ngem jakmet nga rin maramit ti kas ti panpanunutin. Jak maramit. So nga, saan mo nga ipan di panunot mo nga tung palik ti binit mo. Ubing kapay para iti deta plano. Ken amom ka di nga mabalin nga maperdi ka met wenno sidiren na kanto ti konsensya no kas pagalingan. Ti pungtot ket agpatingga. Ngem ti panagbabawi ket di mo ammo no kaano nga may waksim wenno agpatingga deta nga panagbabawi. Panunutem deta. Mabalin nga ti panagkitam kanya ket dake sa katao. Kapoy tinaramidak ket ka. Ngem saan nga kas ti kauneg ti kinadakes nga panpanunutem ti anak niya. Amok met ti mga asi Elsa. So pangaasi. Likli ka mo nga panunutem. Ti kalikagom mo nga pan nakapapatay iti inang. Nagpakada ni Mario. Iti day di agundaway kalpasan di pa nagsarita. Bayat nga addaak iti dak. Pinanpanunot ko di kiti balikas na. Pinanpanunot ko ti pan nakapaay ko. Manong roke. Kasla mabales kong ida adwa. Ti panangipagarup ko idi. Isingasing ko apapatayin ni Mario ti mismo nga inak. Ngem saan? Siguro kit na utek met laing ni Mario nga miti siya. Ngamin, pinanpanunot ko idi. Ngano aramiden na. Mabalin niya maisagmak ni Mario. Mabales ko babayan iti pinaramit ko kay Kuana. Ken masubot ko metten tinagbalin na kinaulpit wenno kinadakes panangirurumin kanya. Tibukod ko nga ina, Manong Robert. Kapsat ko. Ngem pulos nga dinapunas edi panunot kenrik na. Ti kalikagom ko nga mabales ti ina. Kasla kalikagom ko pa'y idi nga mangig. Wenno aday ti umay mangipadamag kanya. Nga pimusa yan ti ina. Tapnon ti kasta saanin nga manipod kanyak ti mandana. Edi mabali na pan nakapapatay. Wenno pan nakaidepen ti biyag na. Ket mapukaw na mamimpinsan iti deto yung lugo. Kasta idi ti pan nakakulaap ti panunot ko. Kasla saanin na mawaknitan, tinabingbing ken nangisit amanto, nga naikalupok wenno naikumot kanya. Kasla nasipnget aminen nga aglawlaw ko. Jakon mangeg digiti, nararagsak nga uli digiti tumatayap, nga mangpalagan ko may tirignan. Wen mano, talaga nga, intagbat ko ni ti bato, nganoan niya ti plano ket masapo na may patungpal. Tapnon masubot ko di tao nga nangirurumen ulay kanya. Manong Robert. Naglabas pa'y di aldaw. Iti may nga rabii ngayong yan ni Mario iti balay nga pag-iyanak. Idi malpas nga ikutan naman enti kinababae. Ditoy nga nagsarsarita kami ket kastoy di kiti balikas na. Anya nga tano ipan kay ti inam ket agsarita kayo. Tamangan punakno mapunas tinauneg mo na aguram kay Kuana. Kinunan, dimmango nakabsat ket ditoy, nga kastoy ti balikas ko babayan ti panang sangok ken ni Maria,
nga nakainda iti katre. No sikat ti mailiw makakita keng kuana. Gaputa dati met na kaya doa si kalaing ti mapan. Sandak nga inamrangan. Tauray ka ano ket saan to na mapunas ti gura. Iti DJ babae, iti DJ ang tao. Pinarigat na kunay. Kasla saan ka nagtaod keng kuana no ararigit. So nga pangasig. Saan mo nga ulitin ti panangijayam nga mapana kita ayan na. Tama nga no uris ka kung kabura ka. Kinuna. Bimangon ni Mario ket nagtugaw. Nga kasla kayarigan na ti maysa nga manursuro. Tapnon ti kasta malawlawagan na ti panunod ko. Maamakak kin ka Elsa. Maamakak ti kina dagsen unay ti adday tirik na kin panunod mo para itinam. Maamakak kin ka. Maamakak nga addan to tao nga mamatiken ka. Ket isu ti mangipatumpal iti dakes sa panggip. Pangaasi. Kasko nakken ka. Dakesak siguro ti panagkita. Ngem saan nga kas kangisit ti panpanunutem ti kararam. Amukmen pa pagdiligen ti nasaya at kensaan. Sikat ti panpanunutem. Ulitek ken ka. Napateg kan kanya. Isu nga. Jak kayat nga may sagmak ka Elsa. Kastati, topi kumiken ni Mario. Tikan kanayon na nga panangibagba kanyak nga pakawanek ti inak. Lawlawagak ti panunod ko. Ngem talaga nga kaslakim midikid ti gurak. Keni mama iti dedi agundaway, manurore. Agingga nga iti may sa amalem, nga magmagnaak iti igit ti kalsada gabuta kayat ko ti agwatwat. Ngamin kabsat kaslakang kanayon metten nga nakapupukak. Kaslakan kanayon metten nga, jak makita tilawag ti init. Ket kinunak iti bagik nga kasapulak met nga watwaten ti bagik. Magbagnag iti igit ti kalsada, idi makasabata iti maysa nga nakatalukbong nga babae, manong Robert. Wen kabsat. Nagsabat kami nga kaslaawan ti anyaman na. Ngem idi ta tinalyaw ko, nagsardeng nga kasla taltalyawin nakmet wenno kitkitain na. Ngem ditoy nga, inbaba na ti talukbong. Wenno talukbong iti ulo na nga ti laeng matam ti makita. Siya sino di nga babae? Kinuna kitinakem ko. Nupay kasla adda amak ko manong Robert, gaputa adu idi ti paspasamak nga, adda digiti marames. Adda digiti magundawayan kay kastamet ten, maagaw digiti napapateg nga. Iggemda, wenno kagamitan da. Intarengteng ko tinagna, manong Robert. When intarengteng ko ti magna amangang kunak no dadake sa panggip na kanya, tinasao nga nasabat ko ang nakatalukbong a babae. Dito'y kabsat nga, nagpanpanunuta. Nga talaga nga dakesin ti lubong gapu kadigiti adu nga mapaspasama. Nga uray siya, ket timulangsan, ti kinadakes ko gapu iti gurak, iti inakken kalikagum ko, nga mapapatay, manong Robert. Naglabas pa di aldaw, nagtultuloy ti kasla pa nagkabkabbalay mi ken ni Mario. No pay saan nga inaldaw nga umay. No laing siguro masapul na, wenno kasapulan nga epek tirik na nagapo iti. Imet ko aragsak manong Robert. Nagtultuloy met ti pananglawlawag na iti panunod ko. Ngem pulos nga jak dimngeg ken kuana. Iti may samanin nga aldaw nga kaadda na iti balay. Awisen nakmanin nga rumar tap nagpasyar kami kano. Ngem nagkitkita. Saan eh? Saan ko ang kayat ti rumarita kabuta? Maditibagi. Ano nga ti kayat mo? Kayat mo ka di nga. Agluto iti paborito nga makaan ket. Aglanglang ta nga mangan. Kinunana.
makamu ka. No iso di kayat mo, makamu ka. Oray nak nga ron, mapanak bumatang iti lutwek. Ti paboritong nga luto. Ti fried chicken, pangiramanan ti dinakdakan, nga karne ti baboy. Mapanak iti paggatangan ken, lutwek para ken ka. Sige, urayin ka dito'y balay. Sungbat ko kin ko ana, Manong Robert. Daytoy ti sungbat ti nangato agastos iti pagtatalunan. Next Gen, dagiti produkto ti Next Gen, ket napaniknikanin na mangibaba ti mausar nga abuno iti talunan. No sarem ti Next Gen, bumaba iti 50% ti panagusar ti abuno nga maipani ti daga. Protektado pa iti talon wenno bangkag tayo. Mabalin nga usaren digiti produkto ti Next Gen kadagiti amin nga mula, kas ti pagay, mais ken uray digiti natnateng. Epektibo pa iti Next Gen kadagiti flowering plants ken uray fruit bearing trees. Adaan pa iti produkto nga para kadagiti traken tayo adingwen pakiramanan digiti lames. Dagiti Next Gen products ket pangatwen na ti apit tayo iti nabababa agastos. Gumatanen kadagiti Next Gen products iti Chumbian Feed Supply, Masarakan Tigarete Street, Abay Tigareta Barangay Hall, Baduk Ilocos Norte. Next Gen a produkto para kadagiti aming nga klase ti mula ket para kadagiti traken. Next Gen environmental friendly a produkto. Next Gen, babayan ti panangimaton ni Miss Maria Cristina Balbas Dulay. Mabalinda pa nga may panawag ka na kayo. Ti umiso apan nakausar deto yung produkto, babayan ti company technician da. Paadwen ti apit, iti nababa agastos, babayan ka ti produkto ti Next Gen. Next Gen! Daytoyen tinurure digiti agisem kariti daan na lugan wenno digiti mawawagan iti vintage car. Dandanin ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Manipod ti multi-awarded nga agtagikwa ani Mr. Danilo Torres. Ditoy nga ramiden dati panagisubli ti husto alangat ti lugan nyo, manipod tawen nga rimwar ti modelo na. Eksperto ken di kalidad ti trabaho, malaksit iti data. Ijayadan tupay ti panakatarimaan digiti modelo alugan nyo, iti na kalintegan na presyo. DRT Auto Restoration, manipod kadaanan, aging gana iti kamodeluan na lugan, inda atensyonan. Ngarud ka kailian, padaanan ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Kukwa kinamatmatunan ni Mr. Danilo Torres, tinangyalat ti kangato na pamadayaw, iti kaudyan nga MIAS 2022, Wenno Manila International Auto Show. Masarakan iti Biak na Batu Street, Barangay number 21, Lawag City. DRT Auto Restoration. Panangururay ko ken ni Mario Manong Robert nga napanggimatang kaditi kalikagon na alutwen. Nagpanpanunutak. Maburburtya anak no apay nga panay. Ti panangilikliklik ni Mario kanya nga makaaramidak iti saan na may kanata diti ina. Apay nga ta. Wenno, napatig nga ta ni mama king pana. Napatig nga ta ti. Babae nga ng parparigat kan itikmana. E dinto nga, maaramid namit amin ang kalikagom na kanya. Kumusta dang katanin ina? Iti ina. Dagita tinagay ayam iti panunod ko. Ngamin kasladyak mautog nga panunutin. Nga kanayon ti panang palagip ni Mario kanya. Nga isarding kun ti dake sa at weno dake sa panggip ko iti ina. Kang runana ti pananggulgura. Aging gakabsat nga simmangpet. Ngem kastoy ti balikas na. Saan ko ni may tuloy nga lutwen deto eh. Ngamin ket ada ti pamanak. Apay, inawagan da ka kaditi trabaho.
Saan? Ngem no ibagak mangking ka. Amangan ta, saan ka nga mamati wino, pakaragsa ka. Anya data? Ti inam. Ni mamang mo. Adda ka no ti ospital. Naglusdoy ka no iti kalsada iti agawid iti pagiyanan na. Mas daawan da no apay nga minali mamakita da nga nakatalukbong deto iti nangisip nga ruman. Ngem no asidegen iti balayo malasim da nga iso. Iso nga. Mas daaw da kabuta naglusdoy katad da iti ospital. Deta timbagan tinang ibagakan niya. Anya? Nabigla ako. Nalagip ko ti babae, Manong Robert. Ti babae nga nasabat ko ang nakatalukbong iti nangisip. Ngay di talyawag ket matmatmatan nakmet. Ngem pulo sa jak mailasin no siya sino deta. Iso nga ti inak. Tinga ta inak ti. Nasabat ko nga masansan nga kunada nga rumbara nakatalukbong. Kan kanayon ka di nga mararibayan iti ayan ko ti inak. Kinunak. Nupay kasta kastoy di iti naibalikas ko kini Mario. O sige, mapamukitain. Mapamulat ta kitain en ti padam nga demonyo, Mario. Nasapa nga naalak ti turog ko iti daydi nga rabi. Gakasla awan ti bibiyang ko ino talagang awanen ti bibiyang ko no anya ti mapasama kini inak. Iti kunada nga pan nakaala da keng kuana nga naglusdoy ti kalsada nga adday ti asideg ti pagiyanan na. Anya pa'y kumakanya. Saan ka di nga iso ti kalikagom ko? Ti maamwak nga pumusayen tinadangkok ken naulpit nga inak. Kinon ko na kitibagik, Manong Robert. Nupay kastadyak na puputan na alak metlaeng ituturugak kapsa. Ket dita nga pan nakaturog ko, imapay ni daripdip. When, nadardaripdip ko digiti saan niya nasaya at ngay nararamid kanyak ti inak. Ti panang dusdusa na kanyak. Ti panang isayunay ti kape kanyak. Ti panang katos na kanyak idi ti nakapigpigsa nga uriak la na ulaw. Digiti nararamid na nga saan man laing nga atenda. Kadagiti meeting digiti naganak iti agad adala. Dagita ti nagsubli ti panunot ko wenno rikna. Gapo iti panangisang bay kadakwada ti daripdip Manong Robert. Nasa papaya parbango ni dimangig ko nga matugtog ti ridaw ti balay nga pangibalbalayan ni Mario kanyak, Manong Robert. Napan ko nga rud linuktan ket ni Mario ti adday ti ruar wenno agtugtugtog. Apay nga nagsapakan. Sa dino ti gapwa. Kinunak aggapuak pay lang iti ospital. Plastado ti inam. Plastado gaputa. Naatake babaen iti high blood. Nangato ti daran. Ket mabalin nga. No makalasat ket mabalin nga. Maparalisar ti kagudwakan ti magina. Base ti doktor. Kasta ka di? Oh. Anya ita? Kinunak. Saan mo ka di nga mapangkitan ti inam? Saan mo ka di nga mapansarungkaran? Mapam mo ko makita. Amangan no agbabawi kan no? Saan mo nga makita? Uri gayam di kiti tao nga day tilawlaw yo. Ket masansan na makita da nga kasta ti aramid na. Agtalukbong ka no iti nangisip no. Akid dugatela ket rumma. Si anda nga amon sa dinno ti papapanan na. Ngem kunada nga dandani inaldaw nga makita da kasta. Ket no asidegen iti balayo. Wenno balaya pagnanay dan na, ikaten na kanun ti talukbong na. Nga isu iti pakalasinan da, nga ti inam nga ni Perla.
When Elsa, deta tinaamwa. Ore di kiti gagayim na ngay may simbarong kariti. Mismo hospital nga ayan nakit. Na istoryada nga nabayagyan niya saan na nakita. Nabayagyan na saan na rimwa. Kasta ka di? O sige. No, adda pa ibagam mo no, kahit ko ti agkape sumrek kalata. Kasla kahit ko ti agsubli ang mapan maturo. Kinunak manong ket pinanawa kon ni Mario nga nakatakder iti ridaw ti balay. Naglabas digiti aldaw ag tallo nga aldawen dedi pa nang ipadamag ni Mario nga naitaray ti ina kiti ospital gapu iti pa nag-high blood na. Kabsat ko kaday di nga aldaw, jak maawatan ti riknak. Agsalsalit, iti panunot ken riknak, tinagbali na kinaulpit ni mama kanya. Ngem kasla adda angin nga mangidurdurong kanya, wenno mangguyguyod kanya. Tapnon ti kastay nakita, ti masaksak yung nagsakit wenno naatake ngayon. Jak napupuutan ti siserrek ko iti banyo. Edi malpasa ka makadigos simre ka kiti kwarto ket nagsukata. Wen kapsa. Edi adda ko ni tiruar ti balay, sinadak ti may sa alugan wenno tricycle. Ket pinetulnuga kiti ospital nga inbaga ni Mario nga nakaitarayan ni mama. Manong Robert. Iniadda kiti ospital, tinurong ko ngayon sige dati. Istasyon digiti nurse. Ket dinamag ko, tinagan niya perla. Nga na-confine, talong aldawin tinapalaras. Dito'y kabsat nga impatulduda nga adda iti may kadwakad sa aran. Ket mabaling kulatan nga mapangkita. Keninted da pa iti numero ti kwarto, ngayan na. Nagtarayak nga rod yun nagdarasak nga imuli kabsat ket nadanong ko ti may kadwakat sa aran ti ospital. Tinurong ko ti kwarto wenno numero ti ridaw nga ibagada nga ayan ti ina. Anya na pakan nakasdaaw ko kabsat gaput adu digiti tao, adu digiti nurse, pakaramanan do doktor. Pinaspasak tinagnak ket nagkibba ti barukong ko. Dito'y kabsat nga idi makadano nak iti na sa ong kwarto. Adda na arpawan iti puraw abangkay. Nagarubos digiti luak. Immasideg ti doktor kanya. Ket kastoy ti balikas na. Si kakadi ni Elsa. Ti anak. Ti pirmosay nga ni Perla. Uuwen doktor. Uwen. Adda ti inbati na nga sobre kakasla surat nga may turukin ka no may kamanukin may tinkin ka ngayon no saan ka nga umay ket umay ti agnagan Mario may dito nga surat tap na makadangkin ka awaten ladingitin ni gabata pimusay ti ina pimusay gabata saan na niya nakabalinan ti panakatakin na sobra unay ti pan naka-apekto ti nagdudu mga parte ti bagina. Panawan da kanket may panen ni Timur ti ina. Siniputak manong Robert ti pan nakaguyod ti diligay a katre nga nakaiparbarambawan ti bangkay ti ina. Ngem kasla awan sumken wenno kasla jak kayat nga ibiyat ni panagsangit idi daydi agundaway. Idi tamaya dayudan ti bangkay si Murutak. Ngem nagsardenga iti madanon ko ti maysa kadagiti agdan nya pagbabaan. Dito'y kabsat nga rimwarak iti inaladan ti ospital. Ket iti maysa nga paset ti saanunay nga adayo ti ospital linukatak ti surat. Wen sa anunay nga dakkel nga papel ti nakakarga iti sobre. Ket iti malukatak kastoy ti naisurat. Elsa, anak ko, pakawanin mo. Ito'y mamang mo, Perla.
Idilaing kabsat nga nariknak ti panagarubos dagiti luak. Apay nga saan niya nagarubos? Iday baga ti doktor nga natayen ti ina. Apay nga iti magbuwasak ti surat nga dumawdawat ti pamakawan. Ket iso ti panagarubos dagiti luak. Manko. Nagtultuloy ka nagawid nga agsangsangit wenno agluluwaak nga jak ammo wenno jak maawatan ti riknak. Nalpas ka din de di mariknak kagura ken ni mama. Ket ita may buyog ang gaboy ni pupusay na. Saludsud ko deta. Idi makadano na kiti balay nga pagnanay da talaga nga inbulos ko ti amin nga sangsangit ko. Ngem saan ko nga masigurado ti bagik no napakawan ko idi ti inak Manong Robert. Naimansayag ti ina kiti maysa nga punerarya. Nga ni Mario tinang gasto, wenno, nang sagot iti gastos na. Ngem pulos nga dinak napilit nga mapanmang tanawag kay pana. Agingga nga naipunpun deto Manong Robert. Jak napan kinit kita ti bangkay ti ina. Ngem tunggal makitak ti surat, agarubos metlat ta ti luwak. Siguro ti panagarubos ti luwak ket gapoy ti panangaasik iti baging. Kadigiti ulpit ken saem nga impalak ang kanya tinadangkok nga ina Manong Robert. Iti agdama manong ko adaan ako ni ti asawa ket duang anak. Ngem kaslaan niniwan tinapalabas nga sumursurot kanya. Wen manong kasla jak to pulos kalipatan dahil nagbani na pagtingken pasamak tinapalabas nga iso ita iti kaludludon ko no pay addan pamilya ni Mario nga pinanunot ko metabalsen agnanay din iti balasyo tao kadwa na ti pamilya na kasla na ikupin meteng nga lagip tinapalabas kanya tinapalabas ko ngem addalat ta digiti gundaway nga suruten na. Agingga nga nanggig ko dito nga programam ket inangay ko ti amin na pigsak. Tapnon ti kasta mabukel ko dito nga surat nga inturong ko ken ka Manong Robert. Dito yan pagayam ko nga gibusak ti panangistoryak ti napalabas ko. Agyaman ti ayat mo nga nangibasa to'y pagayam mo Elsa. Pagayam ko Elsa, Diyos ti agninay, di pa nang ipatulod mo iti dito yung surat mo. Gusto tinagbalin nga. Panang magbagaking ka ni Mario. Nga tigura ket malpas. Ngayon ti panagbabawi, mabalin nga saan mo nga mo, inukano nga may maksim panagbabawi. Amok nga do di iti nakangegken. Nasayaat nga adal ken sursuro. Ti mabalin nga naibati ti tinapalabas ko pagayam ko. Agyaman ak naro, di pa nangipaset mo, iti deti nga pangsaritaan, ti biyag mo, iti programa tayo tinapalabas. Dito yan papagayam, ngayon ka magpakada, para iti programa tayo tinapalabas. Dito iti pagayam yon ni Robert de la Cruz. Iti technical control, ni SK Chairman, Maki Paulino Agustin. Ibati min tinatalinaay nga malimti Sabado, agyaman kam tingkay, panagtingeg ken panagbuya, papagayam. Tinapalabas. Namulit yagdama babaen tinapalabas amang sangal ti masakbayan. Day di napalabas na nakaibinggasan da balegi ket panakapaay. Anangasot ken liday ket naibuyog sa innek. Ana magarubos na paitalulwa. Ngemkas nakaparswaan ti lubong. Umbaas tinagtangi pasipnget ni Rabi. Tumpar anaraar ni barungag sapa tapno umungar baru anamnama. Namnama asubad ni napait anapalabas. Ket may buwang de isem ken garakgak.
kagiddan ti panaglunit ti nauneg ken na sa masugat. Ti napalabas.